Panjang. Ini panjang. Habib Arabi. Belakang. Jadi. Ini jadi. Ya, orang jadi. Habib Arabi. Bang Adu, Bang, nimbanginnya yang bener, Bang. Ente balikin cepetan, Bang. Nimbangin Bang Joni nggak dapet tadi rupanya, tangannya nggak dapet itu. Lain Bang Joni nggak dapet, Bang Joni. Cepetan. Yang buru-buru. Ah, lanjut 6, Pak. Lanjut 6. Hah? Kok baca tangannya? Sama. Kayak Sama sama sama. Ada beda. Para bek, para bang tuh, Pak. Nggak mudah. Nggak mudah. Jangan lama-lama. Tidak, nah, di sana itu. Jangan. Ayo. Yeah. Ganti, ganti. Kurang atuh ya. Tang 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 tang. Ya. Dimainin. Hah? Biasa aja. Itu salah. Itu punya si ini. Enggak, Bang. Itu. Oh, itu. Salah, salah. Iya. Dia bukan main salah. Iya benar. Kayak masuk pertama. Belakang abang itu, belakang abang. Abang dua kali, baru ada sekali. Iya, pakai iya. Pak. Iya, Iya, di tengah itu, Bang. Pak. Iya, Pak. Iya. Karena nungguin, ente jadi selanya. Tengah. Kalau di sini ini namanya jati, Bang. Kalau di sana jangan. Ah. Nah, ini yang susah, Bang. Ini punya ente nih. Dia lagi latihan. Bang, Jalan kemana? Sandi itu. Oh iya, nggak apa-apa, Bang. Siapa? Sandi. Oh, Eh, Ada. ini siapa sih? Bang, Bang, Bang Rizal mau ngomong. Halo, aya naon? Halo.